Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, malam. Vespa Matic merupakan langkah jitu dari pabrikan asal Italia dalam segmen skutik. Nah, ini di samping saya sudah ada Vespa Matic dengan tipe Sprint tahun 2014. Di mindset orang Indonesia sudah tertanam bahwa kalau pabrikan-pabrikan non Jepang gitu akan susah spare partnya, mahal begitu kan. Nah, makanya orang-orang Indonesia kebanyakan memilih pabrikan-pabrikan dari Jepang. Nah, tapi tidak nih untuk motor ini. Motor ini berhasil memikat hati dan pikiran orang-orang Indonesia. Ini dia Piaggio dengan produknya Vespa Sprint. Dan masih bersama saya Abizar. Anda sedang menonton Switomotif. Kali ini kita akan bahas mengenai perbaikan dan perawatan motor ini setelah berjalan sebanyak 44.000 km dan sekarang ini sudah menginjak usianya yang ke-5 tahun. Apa saja sih yang sudah diganti dan diperbaiki dan gimana perawatannya? Simak terus video ini. Kalau biasanya motor-motor pabrikan Jepang gitu kan kayak Yamaha, Honda, Kawasaki, Suzuki gitu kan orang-orang udah pada tahu ya servisnya di mana dan servisnya itu apa aja. Paling juga biayanya sekitar segitu-segitulah. Untuk lebih jelasnya, kita langsung tanya-tanyakan aja langsung pada owner dari sepeda motor ini. Kita datangkan Mas Joyo. Nah, oke. Apa kabar Mas Joyo? Alhamdulillah. Baik, Alhamdulillah. Nah, ini saya tanya dulu ya Mas pertama. Ini sampean udah berapa tahun sih pelihara motor ini? Kalau Sprint ini udah sejak 2016 akhir, Mas. Oh, berarti enggak dari baru Mas? Enggak, dulu bekas dulu beli second dulu di Tangerang. di Tangerang. Iya. Itu dapat harga berapa itu Mas? Dulu itu masih murah, Mas. Harganya beda sama sekarang. Dulu masih 24,5 gitu. Oh, 24,5. Ya, itu sekarang naik harganya. Kemarin ditawar itu sama yang jualan di kantinku itu 28 belum tak lepas gitu. Oh, malah jadi naik gitu. Malah jadi naik harganya itu. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Mantap sekali. Nah, Mas, ini langsung saja saya mau tanya soal motor ini. Ada beberapa pertanyaan nih. Oh ya. Langsung saja ya. Ini yang pertama, satu itu yang saya mau tanyakan, gimana sih perawatannya untuk sepeda motor ini? Susah enggak atau ada kendala apa gitu? Kalau perawatannya ya kayak motor-motor biasa kayak Beat, Vario gitu-gitu aja, Mas. Tiap 3.000 kilo servis, ganti oli. Nanti olinya pakai Valvoline. Kalau saya biasanya, kalau enggak ya pakai Castrol gitu. Oh iya. Kalau di dealer pakai Castrol. Dia pakai oli-oli yang ada di pasaran di sini ya Mas, yang dijual di ya, sini. yang khusus itu sih Mas, seputar Matic gitu. Iya, tapi kan Masnya dijual kan Mas? Dijual banyak. Itu di mana Mas kalau mau servis itu? Ataukah di bengkel biasa gitu atau bengkel resminya atau gimana? Atau punya bengkel sendiri mungkin? Kalau bengkel resmi ada kan, bisa juga di dealer itu di Karisma Motor Joteng yang sekarang buka lagi di Sleman itu. Terus kalau bengkel-bengkel biasa pinggir jalan tuh banyak yang nggak bisa Mas, soalnya nggak tahu kenapa itu mungkin kunci-kuncinya beda mungkin ya. Paham juga ya sama ya belum paham juga. Terus kalau saya bengkel itu yang saya seneng di Deskut itu deket SMA 7 sana. Ini memang khusus untuk motor ini gitu. Ya, khusus Vespa Matic lah di sana. Iya. Berarti gampang banget ya Mas. Ya ininya nggak susah lah ini buat sekarang cari bengkel buat nyervisin motor ini. Ya udah mudah sekarang, nggak susah. Oke. Nah, kalau untuk biayanya Mas buat servis gitu, itu apa aja sih yang diservis itu? Nah, dan biayanya berapa? Itu kalau di sini kan Vespa Matic ya Mas, jadi masih itu jarang sih ya kan bengkel-bengkelnya. Terus spare partnya juga khusus kan. Nah, itu agak mahal dikit sih dari itu motor-motor lain. Ini servis ganti oli itu ya sekitar 200 ribuan gitu. Itu setiap tadi yang udah bilang ya 3.000 kilo itu. Ya.
tapi masih masuk lah harganya Masuk. ya, nggak di luar, Nggak di tinggi-tinggi luar banget kok. pikiran lah intinya. Kalau yang part-part yang rusak gitu yang perlu diganti gitu udah pernah belum ngalamin itu? Udah mas, Nah, itu udah. apa aja itu, Mas? Kalau pas dipegang saya itu dulu kampas rem depan belakang. Ah, Depan pakai elik, belakang juga pakai elik, sekarang pakai itu. itu harganya berapa Mas? Yang depan itu kalau nggak salah 160, Ya, yang belakang 350. wah berasa juga itu ya. Ya bedanya di situ sih mas. Terus komstir, Ya, komstir murah Ah. sih mas. dia pakai bawaannya Mas. Bawaannya Gantinya. Ah. sekitar Berapa? 300. 300. Ya. Terus Terus selain itu ada nggak Mas? masih ada di belt. Oh iya, seperti itu. Di belt tuh pakai Pernah itu ganti Mas? Pernah pakai ori juga itu 650. Fitnya 650. Ah, Terus yang lain bagian-bagian transmisinya, mesinnya gitu. enggak kalau itu. Mungkin itu engine mounting. Engine mounting barusan ganti. Berapa Mas? Engine mounting 300 berapa lupa, 300-an, 300 lebih. Sekitar 300 ya intinya. 300 lebih. Dealer itu dari dealer. Dari dealer resmi. Bengkel resmi maksudnya. Iya itu maksudnya bengkel resmi. Iya. Kalau modifikasi nih, yang udah dimodif tuh apa aja sih motor ini Mas? Oh, kalau yang kelihatan cuma dikit ya Mas, itu Ah. apa spion bar N. Spion ini ya. Nah, terus headlampnya. enggak LED lampunya itu Oh, pakai iya. LED 3 ways ya. Heeh. Ya, terus Aslinya bawaannya bolam ya. bolam kuning itu. Iya. Ya. Udah itu. Mungkin cuma itu sih Mas. Terus Oh, ke itu masih ori juga ya. ori. Hmm. Terus kalau body itu body full repaint, oranye dibikin agak lebih tua ya. Iya ya. Lebih tua sama lace-lace dibikin hitam, Heeh. velg hitam juga, CVT hitam, knalpot juga hitam. Ya udah itu. Kalau Pengecetan ya pokoknya kalau bodi. ya pengecetan. Warna. Mm, Ini habis berapa kita? ini Buat cat aja lah. Buat ngecatnya ini biaya catnya. biaya cat Iya. ya sekitar Warnanya. 2,5 juta lah kan sama velg juga Oh, iya, sama iya. lain-lain. Iya. 2,5 juta. Kalau modif yang nggak kelihatan Mas emang ada ya? Oh itu Bagian mesinnya gitu. CVT-nya aja sih Oh, Mas. bisa diapain? Oh, kalau ini cuma upgrade CVT ya, istilah bahasa kotanya kan Iya. modif kirian gitu loh Mas. Kalau Oh, kita kan gitu orang ya, desa iya. ya, CVT aja menyebutnya. Itu saya sebenarnya pakai part ori tapi cuma kampas kopling belakang itu Ah. pakai pantekan. Jadi ori Ya. terus dipantek gitu loh Mas. Oh gitu. Terus yang depan pulinya dibubut. Ah. Kan aslinya itu sekitar 15 derajat apa berapa itu dibikin jadi- 13,7. Hmm, iya. 13,7. Terus, Terus apa aja Mas? rollernya pakai yang punya Vespa 2V yang 12 gram. Ah. Soalnya kemarin mau pakai Kawahara, takut itu Mas, takut nggak awet. Kan umurnya kan kalah kan Kawahara terkenal. Oh, iya. Ah. Terus per kecil pakai Malosi yang 2000 rpm, per besar juga 2000 rpm tapi mereknya Kawahara. Berarti full di ini Mas CVT-nya itu. Ya cuma Full itu di, aja. Apa? Bener-bener dirombak gitu ya? Iya, ya itu kan Mas buat Diakalin sedikit lah ya. Itu buat kebutuhan perjalanan Ah, harian iya, itu. gitu, Mas. yang dirasakan apa Mas bedanya kalau dari dibandingkan orinya gitu. Tarikan bawahnya juga agak Lebih ngisi. lebih ngisi kan pakai 12 gram Ah. rollernya, terus tarikan atas juga Dapat juga dia. pakai per 2000 Ya, kan. itu tadi. juga dapat. Nggak perlu kenceng-kenceng kalau saya, yang Iya, penting yang enak. penting enak aja Mas. Iya, gitu. Enjoy gitu. Iya, buat harian bukan buat Mantap. balapan. Yo, mantap memang. Ini biayanya berapa Mas? Udah Apa? total aja lah yang ini apa buat CVT-nya ini. CVT-nya Iya, berapa ya Mas? ya kira-kiranya aja lah kalau lupa. Murah kalau CVT gitu mungkin nggak Kisaran. sampai 800, nggak sampai 800 lah kayak. Nggak sampai segitu malah. sejuta. Oh, berarti masih Murah. maksudnya rekomendasi ya untuk Iya. misal buat kalian yang nyari mau Soalnya buat kan- feel-nya lebih Iya. gitu ya. Itu kan part ori dibikin-bikin, kalau mau beli, kalau eman-eman sama part orinya ya beli lagi gitu. Terus kan. diakalin lagi tuh gitu ya. Iya. Itu Karena buat ya tips sedikit nih. di bawah 1 juta lah gitu. Jos. Yang terakhir Mas, Ya. ini
apa aja sih pengalamannya Mas Joyo sama motor ini? Coba diceritakan Mas. Kalau pengalaman tuh banyak banget ya Mas. Iya. Ya kalau pakai Vespa kan itu senengnya itu kalau ketemu sama-sama Vespa, meskipun Vespa yang tua apa gitu. Vespa Matic itu saling menyapa lah ya, kan? menyapa ruruan lah Mas gitu. Ya. Bahasa cara Jawane gitu ya Mas. Jawane ya ruruan gitu. Kan ya ibaratnya satu Vespa berjuta saudara. Itu kan Mas filosofinya. Ya gitu. Terus kalau kejadian apa yang enggak enak, insiden itu kan dulu aku inget tuh hari Rabu aku beli di Tangerang ya. Bawa pulang Kamis sampai Jogja, Jumat bawa ke Solo. Nah sampai Solo itu di lampu merah itu ketabrak sama Panther Mas, pernah ini langsung ketabrak sama Panther. Tapi dulu masih pakai crash bar di bagian ini kanan ini. Iya, bagian kanan itu. Jadi lumayan tertolong lah. Cuma crash barnya aja yang peyang kan sekarang udah nggak dipakai. Itu terus pernah juga jalan malam-malam mau nabrak kucing tapi berhasil ngindar. Siapa nih yang berhasil ngindarnya? Mas Joyo atau kucingnya yang berhasil ngindar, aku yang guling ini bodi penyok. Ini. Nah, iya, bodi penyok. Lis lampu pecah. Sama rating ini pecah. Lampu sen ininya. Ya, pecah. Diganti berarti ini. Ganti. Tuh, di bodi dikenteng aja. Kan enaknya Vespa gitu. Diperbaiki berarti ini semua pun ini udah ketok magic lah. Iya, pakai. Habisnya berapa itu, Mas? Apanya, Mas? Buat benerin yang kejadian habis kejadian Mas Joyo jatuh itu. Ketok magicnya itu murah, ketok magicnya cuma 20.000. Soalnya kan saya nyopot sendiri terus langsung ke tempatnya langsung diketok gitu aja. Terus les lampu 100.000. Terus kalau buat lampu sen ini? Lampu sennya ganti kan? Iya diganti. Kalau lampu sennya dulu ganti ya sekitar 300-an Mas. Udah agak lupa ya. Masih terbilang wajar lah Ya, harganya wajar. Enggak mahal-mahal banget kok. Buktiin aja Mas pelihara Vespa aja dengan. Tenang, enak itu. Diracun ya. Oke Mas Joyo, terima kasih. Ini sudah sharing-sharing mengenai motor ini, sudah sharing pengalamannya juga ya Mas. Semoga semakin enjoy Mas dengan motornya. Amin. Oke, itu tadi bahasan kita mengenai motor ini, Vespa Sprint tahun 2014. Nah, gimana? Apakah kalian juga tertarik buat punya motor ini? Ternyata ini ya, selama ini yang orang kira servisnya susah dan lain-lain itu ternyata enggak. Motor ini sama kok kayak motor-motor lain, perawatannya yang perlu diganti apa aja gitu. Cuman bedanya ya itu tadi di harga sama di mungkin tempatnya ya nggak bisa sembarangan, bengkelnya nggak bisa milih sembarangan lah, harus bener bengkel dan orang yang bener-bener ngerti soal motor ini. Buat kalian yang udah pernah merawat motor ini atau sedang juga merawat motor ini, bisa sampaikan pengalaman kalian di kolom komentar. Tekan tombol subscribe dan like serta share video ini supaya lebih bermanfaat lagi. Terima kasih telah menonton hingga akhir. Mohon maaf apabila terdapat kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Make it sweet.